rápido. Antes de los 10 segundos te lo tienes que tomar, ¿eh? ¿De acuerdo? Cuenta hasta 3, hasta 3. O te rajas. No, cuenta hasta 3. ¿Tienes preparada agua para que te la pases? Yo no necesito. Bueno, No te creas. ahí tiene ya, ahí tiene. Ahí va, ¿eh? Buena chama. Ya. A ver, ponle la orilla porque botea ahí. Ahí va, ¿eh? Déjame pasar. 1, 2, 3. Sabe rico. ¿Qué onda? Pero no la masticaste. Reto cumplido. ¡Ah! No, yo quería que lo escupiera.